Ziko inguka ezisebenzisa ababantu abangaphambili eqhubeni Yesu. Unziphatha apha ecaweni kuba ucinga ukuba wonke umuntu igoli yakhe inye. Wenziphatha apha ecaweni kuba ucinga ukuba abantu banela le uniform. Aqala ngomyalezo lekho komata. Ukho abantu baba mongameli abaderiva i-benefits ze-goals abafuna uzi-achieve ngokuneuniform yecawa. Abantu abangabona abantu abaqhamuka lapha abashukela abangaphambi kwami bachazela ngokwayo. Apha koPilato irawundi lokugqibela futhi bafuna ukuthi make sure that le goal yakho iyaphumelela. Into abayenzileyo si-strategy ezisoba kwalapha kwabantu becawa baqonde ukuba mabathatha abantu abanye babantu akhange badibane directly noYesu, bamazi Yesu ngokudibana naye bathethe naye, kodwa beva kusithini ngoYesu. Abantu bawo baphambili apha ngosive kuthiwa ngoYesu. Nalapha ecaweni mongameli ayingozi osive kuthiwa because usetshenziswa babe qonde waqo abamazi uYesu ababantu. Into abayenzileyo ababantu abazawudriva benefit kule nto yenzekayo baye bahlala phansi kwakrazulwa i-charge sheet ebekade ihanjwa ngayo, bayitshintsha i-charge sheet ngoba bayayibona intoba uba ngabasiya nayo kule mhlobo kuPilato asizuphumelela. Abenzi bobubi banobuchule futhi baneliso lokuyibona into engazuphumelela. Hlale phansi bakhulume indlela yoba lento bafuna uyenza bayiphumelela, bayikraza i-charge sheet kaYesu bebesisa ngayo, batshintsha i-charge sheet. I-charge sheet abezenazo apha koPilato zintathu. Eyokuqala bathi uPilato lo livukela umbuso, livukela umbuso. Kwathi ngoba uPilato zonke izinto wasezithilele, wayibona intoba ayikho lento ithethwa ngabantu. Ayibona uPilato kodwa ndiyamkela uPilato, ngoba uthi ngeli xesha inyaniso seyitshiliwe kuye, kodwa alibale kujikeleza uPilato endaweni yoba amele inyaniso. Okwesibili bathi ababantu lo muntu uthi makungabhatalwa mali ye-tax. I-charge yesibili bathi lo muntu uthi makungabhatalwa tax. Ingxaki ke ndiyibona apha mongameli, njengoba usitsho uPilato uzame ukumsusa
angathathi isigqibo ngelityala. Umama notata kwathi ngoba abantu basecaweni xa bene-goals abafuna uzitshintsha benza necebo. Icebo abaqonda intoba lizawubanceda kukuba mabenze nabantu abangamaqoki. Kukho abantu abathi xa baqoka emongameli aqoke with a straight face. Akujonge emehlweni aqoke umntu. Ngakuyithaletha uPilato because awukwazi ukuthatha isigqibo ka ummangalelwe phambi kwakho elilinyembezi esithi undenza into ethile kanti zinyembezi zobuqoki. Kwenza nabantu abaqoka with a straight face. Baphinde abantu benza nabantu abakwaziyo ukumdeceive umntu. Abantu abadeceptive. Umntu ongamphinkela nomuntu. Kunabantu abaso-deceptive basecaweni. Okunothi xa wenza into umphikele because ubona ukufanele kwakhe i-uniform yecawa. Afuna abantu abanjalo. Abantu balapha ecaweni. Umama notata. Afuna abantu abanjalo. Yonke ezizame bazamele intoba icebo labo baliphumelele. Sobo zamathandekayo. Sibenzisa abantu basecaweni. Umthetho wasecaweni ubone ukuthi mhle. Kanti intoki yakhe ayiyo lento ayiphumelele. Sobo zamathandekayo. Aba bantu bazobhenefitha. Bazobhenefitha kule nto kufaka yena. Bamzisa abantu uPilato. Futhi bafuna intoba uPilato makabhideke. Ababhideke uPilato. Sobo zamathandekayo. Okwesithathu aba bantu ababakhethileyo bomama notata bayibaqiniseka into yokuba besides intoba bezawuqoka nentoba bezaba-deceptive apha kuPilato, enye into ekufuneke baqiniseke ngayo into yokuba ufika bebeke ipressure omakathatha isigqibo engadisayidanga kakuhle. Abayenzile kuthiwa ku-apply mind. Ngoba awunika uqinezelelo ufuna uba uthatha isigqibo, ufuna into bathatha isigqibo ngoku ufaka uqinezelelo lo. Bayayazi abantu because balapha ecaweni bayazazi iiprocesses zecawa uba zihamba nje. Bayayazi into yoba uba benza ngolu hlobo bazakwazi into yoba bambhide uPilato. Bambhide mandigqithe kwaba ndize kuPilato. uPilato bafikile abantu futhi wayibona into yoba ayikho le nto ithethwayo. Ayikho le nto. Kodwa uPilato akakwazi ukuthatha isigqibo esifanelekileyo. Into ebanga loo nto is because kwayenza isikhundla kuso as much as they qualify wasifumana le brown envelope. Into ayizondeleleyo uPilato kungaluzi esi sikhundla because usuluza kwakhe ayabuza ngantoni lo. Sithobo sabe sithandekayo. Le nto sinabantu ababulawa kangaka apha eSouth Africa because abantu abasesikhundleni umntu akangenanga ngendlela efanelekileyo. Uyayazi into yoba emva kwe-5 years awuzuba umsebenzi because akaqualify. Sithobo sabe sithandekayo. Unomfo ayivana naye apha okuthiwa nguSalvanus. uPilato wayengumhlobo wakhe benje. uSalvanus uthi mhlobo wam ndivile into yoba ingathi ndizawuba kwi-Paul State Hall. Ndikwelela into yoba ibe nguwe ozawungena kwesaa sikhundla. Ndizawuthetha mna noKhesare ngoba uKhesare ndilala naye ngegqibelo. Angeke ungasifumane esaa sikhundla. Into yoba nguPilato kube nzima uthatha isigqibo because nangona ezibona iMelisi uba ziyi-2 years akanatyala
kodwa ucingele isihlalo sakhe bayikela phikana lesisihlalo akuzoba khona ukuthi endlini yakho futhi akuzoba kukesha ngoba kukho abantu ukubona ungena kwesi sikhundla ngena kuso because ejonge lento yoba kufuneka ndibizwe ngento ethile. Okay. Yabona i-status because abantu abakwazi ukuthatha into benyaniso because of status. Bafuna ukuphulukana nalento kakhulu. Bafuna ukuphulukana. Kunehlale kuthiwe umshumayeli umabindisa. Kodwa izenzo zikamabindisa azisho ukuba ufanele ukuba makabe ngumshumayeli. But to protect the status sakhe uPilato wabona into yoba esisikiwo andizokwazi ukusithatha. Uthi umaya bekunendawo phakathi igabhatha ibhenji yakhe ahlala kuyo kayenza ugwebe bekwanzima nokuhlala kula bhenji uPilato wamane ngene ephuma noYesu azosabela kula madoda aphinda njike aphinda kuyo azosabela kula madoda because igabhatha yakhe iyamtshisa inyaniso akukhuluma makayikhulu isihlobo zami esithandekayo uPilato uphume ngeyena kodwa kokugqibela ayiqonda into yoba akanayo enye chance uPilato wathi ukuzihlamba apha kule nto andifuni into yoba ibandakanyeke kuthiwe nam ngiyiphatha ibuhlungu ke nkosa lami into yoba uthi awufuni ukayiphathi yento kodwa into okulele ukuthatha isigqibo nguwe ungafuni ukuthatha isigqibo ukuthi andiyophathi yabantu kodwa uyayazi into yoba isigqibo zawusithatha siso esizawujika yonke lento ebayizokwenzekayo kodwa usithathe esigqibo knowing that ukuthatha kwasasa sigqibo uzabonakala yonke isihlobo zami esithandekayo uPilato mongameli wathatha isitya wasibeka phambi kwakhe wahlamba izandla abe yiqonda into yoba i-status sam sona sisakhuselekile Handlela futhi kunjalo nje esisihlalo sam asimkanga kule isihlobo zami esithandekayo sezawuqhubekeka ndibe yikhafela